Mi nombre es Cecilia, soy estudiante de la licenciatura en enfermería en ETAC Chalco y hoy les voy a presentar y enseñar cómo se hace la inspección y auscultación en un paciente. Ok, para la parte frontal, en el tórax vamos a inspeccionar que la piel pues esté de una manera correcta, que no exista la presencia de cianosis, que las clavículas estén simétricas y que pues los dedos del paciente no tengan alguna deformidad como usualmente son los dedos de tambor, que son como, al final en la punta del dedo tienen como una bolita, entonces tenemos que inspeccionar que todo en el paciente esté bien y después vamos a ver lo de la auscultación. No, le vamos a pedir a nuestro paciente que para hacer la inspección del tórax que ponga sus brazos cruzados para que así vamos a poder realizar lo que es la inspección. Bueno, después de la inspección vamos a auscultar, que pues para ello nos sirve para ver si no hay algún sonido anormal en la respiración. Para ello vamos a empezar por la parte anterior del tórax. Nos vamos a colocar nuestro estetoscopio y vamos a empezar a evaluar por fuera del esternocleidomastoideo, que va a ser la parte superclavicular. Bueno, vamos a empezar a evaluar la parte media de la clavícula y le vamos a pedir a nuestro paciente que inhale y exhale profundamente. Vamos a pasar del otro lado de igual manera, que inhale y exhale. Y de aquí vamos a pasar al lóbulo superior derecho e izquierdo, que es más o menos, bueno, ahí más o menos se va a encontrar a esa altura. Eh, y de igual manera le vamos a pedir a nuestro paciente que inhale y exhale profundamente para ver si no hay alguna anomalía. Vamos a pasar a la parte posterior de la espalda y vamos a empezar a inspeccionar. Ok, el primer punto lo vamos a encontrar como T1. Vamos a pedir al paciente que respire profundamente, que inhale y exhale. Vamos a poner el estetos en el lugar T1. Después nos vamos a ir entre T2 y T3. Le pedimos a nuestro paciente que nuevamente vuelva a inhalar y exhalar profundamente. Nos pasamos al nivel T4. Igual le pedimos que inhale y exhale. Pasamos a T5 y T6 y nuevamente le vamos a pedir que inhale y exhale profundamente. Aquí se encontraría T7, igual le vamos a pedir que respire, inhale y exhale. Ahora nos vamos a ir a T8, que está por los laterales, le vamos a pedir que inhale y exhale. Y abajito de estos se van a encontrar que es T9.